Itang biyag ko nagbawen di karayo, inulilam ti puso kadagi di nabuslon nga pamateg mo. Di nakadin kasiyan nga malmes pusok ti ladaan, sa mingget ut-ut na amang itunda din na ipupusay. Apay itabiyag ko nagbaawen di karayo, inulilang ti puso kadagi di nabuslon nga pamateg mo. Di nakadin kasiyan amalmes pusok di ladaan, sa minggat ut-ut na amang itunda din na ipupusay. Nukas pagarigan kasyak dun tay bumana, dawating at ken ka ket inak iyo na'y unday. Ano kumalan mabalik inak tu iruk nguya, talo arosas tandat ayat mong kinubikupan. Nukas pagarigan kasyak tun tay pumanaw, dawarek ngatken ka ket inak iyo na'y unay. Ano kumalan mabalik inak tu iruk nuya, talo nga rosas tandat ayat mong kinubikupan. Talo arosas tandat ayat mong kinubikupan. Dardarepte kaniyak iti umapay, nuday taladawa dinagparang kaniyak nasa mitunay. Siguguto ti puso diragsa dagos amba bang arat, min sikat nakasarakan iti pintas kiniyak kasami
sumita. Balud mo to'y rigno, kenday to'y biyag ko, ladawam din na pagpasagan. Imnos nga inak indat daduma, sikat kapatgan ito'y puso. Tet bang at di ka kay suna ngaya ku pituwe kang anarania sikat dalan to'y sila ko. Jak gigirin iti akto kinayat, gapukin ka uray pakatayak ngaminta inbilang ka patket magnanayo nga di agresa. Jak gigirin iti akto kinayat, gapukin ka uray pakatayak ngaminta inbilang ka patket magnanayo adi agresa. Sikat ng tibay-bay pinanawan man to'y marigriga, ay asiyak tupay usuki may rurme nagsangga sa tatawan manlat iten ngaram nama agapuken ayak naulpit na ranggas di pa'y mo kanya nakakaasya-biya awan magkatulad kas maysa at umataya ari makapayak pa pusunat na suga tasim diyaw awaga awanen diraksa kinadaksang gasa nas lipanen dipegang
agapuken na ya nulpit na ranggas din pa'y mukanyak tenga di pa'y pinanawan man tuy marigriya ay asiyak tu payen pusok di mayroon rumen gaksangga sa taktawan manlak iten ngaramnama agapuken ya naulpit na ranggas din pa'y mukaniyak agapuken ya naulpit na ranggas din pa'y mukaniyak. Biniman minasasarne di aksarday nga anek dilak ame daytoy puso ay ngaminen day kaulpi tanong iti samit ni ayat surinati si papas ne mayaw awang danamin gaput patek nat sebali dardare depek na nenayu dagidila ilong kaniya reta kendung mo aglaluno inak kentak pasugno agarubus luluak mabuyugan di parangay ayu tanong iti samit ni ayat sudinapi si papas ne mayaw awak na namin gaput pateng nat sa bali lagi pendi ayat may lili tapnon di may pasabali tapate di na kadrurude yen tangay siksikatin ay ayate nurepeng nga ipasaba limunday ta kaasi nurepeng nga ipasabali munday ta kaasi nuduado empat laeng di peges ni ayat nalawak launay nal
muken ranggas alaman biakku saweng di pamuspusa tapnon mabalingkan nalipaten uimnas lipaten kantunoe ngemadak tunjay tanem ngemnitan saana mabaline ay demneya dinakat pagtuukin yan tangay siksika dinak ay ayatin lipaten kantunuwe madak tunjay tanem ngemnuitan saana mabalinen ay itdem niya dinak katpagtuo yan tangay siksika dinak ay ayaten nagpatpat na jak may ride gapukin ka bayat kelta ang dirabi awan serda arapapku jak mat nadlaw naglabas iti isip ng pabangon kaniya siraragsak ko'y puso kapot sam'i lagi mo sabay kong nabiyak ko tadiyak kibus day ko'y ragsak ko nudumteng tutkanito panaglantip puspuso kasla gloria dinak natukno tay sut arapap ko nagpatpatnog jak may ride kapuken ka bayat keltang dirabi awan sarday arapapku jak man naglabas di oras arena arit tibig bigat isip ng pabangon kaniya arana itibig bigat isip ng pabangon kaniya